bonjour à tous, dans un instant votre vidéo commence évidemment. Et aujourd'hui une vidéo avec mon ami TeamFP35, c'est dans quelques secondes. Mais avant cela, je souhaitais évidemment tout mon soutien à tous ceux qui ont été victimes de la tempête Alex. On pense évidemment très fort à eux. Et Manette TV a sorti cette vidéo où on interviewe quelqu'un qui a été victime de cette tempête. Évidemment, c'est à prendre au second degré, c'est un sketch humoristique, évidemment, c'est faux. C'est une interview que nous avons jouée, donc voilà, c'est totalement faux. Et en aucun cas, on voulait faire du mal à qui que ce soit qui a été victime, et au contraire, on pense très fort à eux. Si vous voulez revoir la vidéo, vous pouvez cliquer juste en haut sur la fiche. Je ne sais pas si c'est celle-là ou là, je ne sais jamais. En tout cas, vous pouvez cliquer sur la fiche pour aller la voir. Et donc tout de suite, voici la vidéo avec TeamFP35. Je vous embrasse et je vous dis bonne vidéo. Salut les amis, salut à tous. Je suis ravi de vous retrouver. Vous l'avez reconnu, TeamFP35 est sur cette chaîne encore une fois. Bonjour. Ça va ? Ouais, ça va. Alors, TeamFP, vous le connaissez, on a fait plusieurs vidéos avec lui. C'est quelqu'un qui fait du drone. Tu as tes lunettes. Tu as un masque qui n'a rien à voir avec les drones. Un masque? Ouais. Ton masque, car il faut se protéger encore une fois. Tu as une manette. Donc c'est une radiocommande, pas une manette. Désolé. Et tu as un drone. Un quad. Alors, aujourd'hui, nous allons vous montrer comment il fait et quand il vole. Alors, tu as tes lunettes, c'est ça? Et c'est ça qui va nous servir pour filmer. Et voir ce En que fait, tu vois. ça ne filme pas. C'est comme les télés anciennes. C'est en fait, on peut enregistrer, mais c'est pas une bonne qualité. C'est pas de la HD. Voilà. Donc c'est pour ça ce que vous allez voir dans un instant sur le film, l'image. L'image ne va pas être aussi nette que quand on vous parle, c'est ça. On pourra faire tous les réglages, on pourra faire le montage qu'on veut, la qualité ne changera pas, c'est le drone, c'est comme ça, on ne peut pas changer la qualité. Ça c'est bien de le dire parce que je parie qu'il y en aurait sur les commentaires qui me l'auraient dit, j'en suis persuadé. Donc la qualité on peut rien y faire, c'est comme ça, c'est la seule qualité d'image qui va à la vitesse de la lumière, on a besoin de zéro latence. Donc voilà, donc c'est pour ça que vous allez avoir une image un peu floue, on va dire. C'est pas flou, c'est voilà, cherchez un mot spécialement. Mais... c'est de l'analogique, c'est comment expliquer, comme les télés anciennes, il y a des parasites, bah c'est pareil en fait, il y a plein de neige, ça fait ça en fait, exactement. Voilà. Mais on voit sinon très bien quand même. Et donc vous allez avoir cette image là, et donc juste après nous on se retrouvera, parce qu'à un instant il y aura une petite surprise. Il y aura une envoyée très très spéciale sur la chaîne, sur cette vidéo. Vous verrez ça. Mais on va. Donc tu vas nous faire voler 2 drones, c'est ça? Ouais, alors j'ai celui-là et un autre que j'ai mis, qui est encore dans mon set pour l'instant. Donc voilà, que tu vas nous montrer dans un instant. Mais pour l'instant, on va donc voir la première vidéo du premier drone qui va voler. C'est parti! Donc les amis, voilà pour le premier drone. Voici le deuxième donc. Alors qu'est-ce qu'il a de différent par rapport au premier? Bah déjà, lui il a une aileron, donc c'est pour le fluide d'air, pour qu'il garde bien sa trajectoire.
Et voilà, on a des moteurs légèrement un peu plus puissants. Comment expliquer? Dans les lunettes, on voit pas qu'il y a de la puissance, mais quand les personnes y regardent le drone voler à vue, et ben là on peut voir, on peut se rendre compte de la puissance. Alors donc, tu vas nous le faire voler dans quelques secondes, mais avant on va retrouver donc notre envoyé très spécial qui est Je me rappelle plus. Betty Blonde évidemment. Betty Blonde, ouais. Vous le savez, nous sommes en plein mois d'octobre. Au mois d'octobre, quand on parle de drones et de choses qui volent, c'est les concours de cerfs-volants dans dans le nord de la France. Et donc on part sur les plages de Bergue. C'est parti, Betty Blonde, c'est à toi. Oui, Jean-René. Alors comme vous le voyez, je suis actuellement à la plage de Bergue. Et oui, donc c'est là où il se passe tous les cerfs-volants au mois d'octobre, évidemment. Et donc, il y a plein de cerfs-volants qui volent un peu partout sur le territoire et sur la plage. Et donc, voilà. Et donc, le concours, c'est celui qui vole le plus loin et le plus longtemps qui gagne. Voilà, Jean-René. Et n'hésitez pas à passer un bonjour à Team FPV, je l'adore. Il fait des drones super. Je le kiffe. Allez, à très vite, Jean-René. À très vite. Merci Betty Blonde, toujours folle. Et je crois que tu as un truc à me dire sur le mois d'octobre. Alors le mois d'octobre, je voudrais voir dans les commentaires quand ce sera le 10 octobre. 10 octobre. Ce sera mon anniversaire. Donc voilà, je voudrais voir dans les commentaires, bon anniversaire Team FPV 35. Okay. On va voir la deuxième partie, et le deuxième drone, je vais y arriver, volé. Et on se retrouve juste après pour le final. C'est parti pour le drone qui vole. Merci Team FPV 35 que vous pouvez évidemment retrouver sur sa chaîne que je vous mets juste en bas là et je vous le mets évidemment dans la description comme d'habitude. Team FPV, je sais qu'on te retrouve sur TikTok beaucoup. Évidemment, tu as plus d'abonnés que moi, je le sais, tu me l'as dit dans la dernière vidéo. Vous pouvez le retrouver, c'est Mel35. Si je me trompe pas, c'est ça. Oui. Vous pouvez évidemment me retrouver moi aussi sur TikTok, c'est Jean-René Atop. Et moi sur Instagram aussi. C'est quoi sur Insta? Team FPV 35. Team FPV 35 et sur Facebook c'est Melvin Rochette, je me rappelle. Voilà, Tim, tu vas revenir très vite sur cette chaîne pour parler pas que de drones cette année. Ouais. On va faire, je pense qu'on fera des petites vidéos, on regardera des TikTok ensemble, des TikTok qu'on a aimé, et on fera d'autres choses avec le fameux Gobelet sur ma chaîne. Ça sera bientôt sur la chaîne, on va tourner ça dans très peu de temps, en espérant ne pas être confiné. Ouais, j'espère. Merci Team FPV35 pour cette vidéo. Qu'est-ce que les abonnés peuvent faire à cette vidéo s'ils ont aimé? Un like, partagez et abonnez-vous. Et commentez. Et activez la cloche. Et moi je vous retrouve lundi sur les vidéos de la top. Et abonnez-vous à ma chaîne YouTube. Yes, oui évidemment, abonnez-vous à sa chaîne YouTube évidemment. Et n'oubliez pas que très prochainement on se retrouve pour la fête d'Halloween. Hein. Allez, ciao. Je vous aime et je pars. Vous n'aurez plus d'enfants ce soir. Je ne m'enfuis pas, je vole. Comprenez bien, je vole. Sans fumée, sans alcool.